Агын аймагай Амитхашын дунда һургуулиин дэргэдэ «Этноград» гэһэн һуралсалай шэнэ талмай нээгдэбэ. Энэ хэрэг һурагшадые, багшанарые, үхибүүдэй гэртэхиниие нэгэдүүлбэ. Юундэб гэхэдэ, эндэ буряад ёһо заншалаа, түрэл арадайнгаа түүхэ тухай хөөрэжэ, элдэб түсэлнүүдые һурагшадаараа, аха захатантай, үхибүүдэй гэртэхинтэй суг хамта эмхидхэхэ түсэбтэй. Нэн түрүүн буряад сэдьхэлтэй болгожо, һурагшадые хүмүүжүүлхэ зорилготой. «Этноград» гэжэ проектоор центр нээгдэбэ. Юундэб гэхэдэ, үхибүүдээ, гэртэхинээ, багшанараа нэгэдүүлхэ гэжэ түсэбтэй. Тиигээд лэ сугтаа буряад хэлэеэ үзэхэ, буряад арадайнгаа наадануудые наадаха, суг эндэ сагаа үнгэргэхэ, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэхэ, ёһо заншалаа алдангүйгөөр ажалаа ябуулхадань «Этноград» нээгдэбэ. Энэ түсэл табан шэглэлээр эмхидхэгдэнхэй. Уншая гэһэн зүйл хадаа яагаад зонтой зохидоор хөөрэлдэхэб, бэе бэеэ шагнаха шадабари хүгжөөхэ зорилготой. Бэшэе, бэшэжэ һурахын тула бодол хүгжөөлгэдэ туһалдаг. Наадая гэһэн шэглэлдэ наадангаа юумэндэ һурана. Бүтээе гэһэн модульдо һанамжануудаа бэелүүлхэ, бүлгэмөөрөө хамта хүдэлжэ һураха. Харин шэнжэлэе шэглэл шэнэ юумэ шэнжэлжэ, эрдэм мэдэсэ үргэдхэнэ. 2-3 жэлэй турша соо Агын округой һуралсалай талаар 12 һургуулинуудта «Этноград» гэһэн түб байгуулагдаһан. Тиигээд бидэ мүнөөдэр Амитхашын дунда һургуулида ехэ баяртай байнабди. «Этноград» түсэл оршон сагта ехэ һонирхолтой, шухала гээд багшанар тодорхойлно. Ургажа ябаһан улаан бургааһадые угсаата арадайнгаа заншалда, хэлэ бэшэгтэ эхин шатын ангиһаа эхилжэ һургаха, хүмүүжүүлхэ эгээл таарама талмай гээд нэмэнэ. Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Амитхаша һууринһаа.